Servus Leute, willkommen beim Nageria App Check. Ich bin de Renton, des is de Raven King. Un heut spiele ma wieder uf'm iPad. Dazu brauch ich awwer s Headset. Un wir spielen heute Deer Hunter 2014. 2014. Das Spiel is vun Gamigo un es geht dodrum, Deers zu hunte. Jetzt versuche ich mal, das iPad hinzulegen un irgendwie dann so zu spiele. Na, es kracht e bissje, es geht e bissje ab. Awwer es is machbar, sehr gut. Ja, Deer Hunter 2014 is, wie der Name schon sagt, do um Deers zu hunte im Jahre 2014. Es is von Gamigo. Un de Raven King macht mir heut e bissje Angscht. Ich weeß net, bist du wild? Nee. Ah, ich hab schon gedacht, er hätt, Hallo! Ich hab schon gedacht, er hätt BSE un er müsst gehuntet werden. Ich hab böses E, das is der Zwillingsbruder vom hohe C, aber nur bös. Böses E. Böses E mit dem hohe C. Ja. Deer Hunter muss ziemlich lang lade. Merk ich grad. Lang! Ah, Musik erscheint. Oh, Musik. Oh. Oh, das is awwer schää. Es is schää gemacht, das is schää gemacht. Du siehscht ach hier uff'm Bildschirm, gell, uff'm große. Das is, ja, ja, das is das Coole an der Sach. Ihr habt Specials, wo ihr euch en Deal kaafe könnt für echtes Geld. Ihr habt Optione, ganz normal. Ja. Die Tierfreunde unter uns werden das wahrscheinlich net so toll finden, ja, ne? Tierfreunde bitte net anschauen. Okay, unser erschtes Objective. Whitetail Deer töten. Okay, hier wird's erklärt. Ihr könnt nach links und rechts, könnt ihr's Target. Locate the Buck. Do is de Buck. Aha. So, und jetzt kann ma mit em Finger aime. Und hier unne kann ma ziele. Und dann kannst du de Zoom eistelle. So. Krass. Und dann suchst en saubere Schuss. Ah! Oh, nee. Dabei muss man sagen, er muss immer lachen, wenn Rehe auf irgendwelche widerliche Art und Weise umgebracht werden. Zum Beispiel vom Mähdrescher oder sowas. Da lacht er genauso, da lacht er genauso. Mähdrescher macht doch Schafe kaputt. Mäh, Platz. Ich als Greenpeacer, ja, find es scheiße. Also, man kann ja ach Man muss die Leut uffwecke. Man kann ja ach Shotguns kaafe. Wie Shotgun? Shotgun. Und die kannsch als Zwettwaff equippe. Das is ziemlich cool. Das macht dir wohl Spaß, ne? Das macht mir Spaß. Und jetzt kummt's nächste Target. Und zwar es gibt die Hunting Series, wo ihr eben die Hunting Series macht. Ja, ja. Und es gibt auch Auftragsjagddinger. Wie hier die Ente. Da muss ich jetzt Ente töte. Muss ich jetzt Ente töte. Muss ich Bring's hinter dich. So, zuerscht wechsel ich die Waff. Dann geh ich über Kimo und Korn. Zack, hab ich se, die scheiß Ent. Zack, und die zwett ach noch. Zielst du überhaupt richtig? Ich ziel immer richtig, ja. Ja, echt? Ich ziel immer richtig. Gibt's da ach Boni für saubere Schüsse in irgendwelche markante Körperregionen? Ja, gibt's. Ja? Ja. Also, ganz kurz, wenn man hier drauf drückt, sieht man, ja, das is recommended für diese Jagd. Man kann, wenn ich auf Back geh, kann ich die Waffe upgraden, genau. Wie viel Geld hab ich? Das sollte reichen. Und zwar tu ich die Barrel upgraden. Jawohl. Und da bei Power und Stability sieht man, was es jetzt gebracht hat. Was halt immer so Thema bei Apps is, wenn du bessere Achievements oder Waffe willst, musst halt irgendwann Geld investiere. Irgendwann, ja. Ah, und ganz kurz, um auf deine Frage zurückzukommen, bevor wir jetzt hier das Bighorn Sheep schlachten. Ja, es gibt Lungeschüsse und Herzschüsse. Und die geben nochmal extra Punkte. Headshot weiß ich net genau. Dann gibt's hier Consumables, also Boni, die ihr einsetzen könnt. Zum Beispiel de Sporttrink, der alles langsam macht. Oder dass ihr doppelten Schade macht. Ich setz jetzt mal gar nix davon ei und schieß dem Vieh direkt ins Arschloch. Weiter runter. Oh, ich hab nur die link Back erwischt. Ah. Fuck. Ah, Lungeschuss, der hat nämlich die Lunge im Arsch. Hast du schon gehört? Das is net von Vorteil. Wie's gestorbe is. bist ein krankes Schwein. Assault Rifle. Oh, okay, hol mal Assault Rifle. Die muss erscht runnerlade. Koscht aber 2750 oder 75 Gold. Gold könnt ihr dann für echtes Geld kaufe. Ah ja, okay, das beantwortet die zweite Frage. Ja, ja. So, was brauche mer hier? A Rifle mit 82 Power. Ich weiß net, ob das jetzt im fortschreitenden Spiel dann so is, dass die Tiere ach wegrennen, wenn du net leise genug bist. Du kannst dich schon net groß bewege. Aber wenn du se, ich hab's gestern Abend, hab ich's ganz kurz angespielt, wenn du se falsch erwischt, dann rennen se fort oder greifen dich sogar an. Ja. Genau. So, ruhig. Wir müssen ganz ruhig sei, es bewegt. Renn fort, renn fort! Mit deiner Arschschiss. Du bist ein krankes Schwein. Das ist mein Lieblingsspiel. Das ist mein Lieblingsspiel. Ach Gott, ist Du wirst eh echt Geld investiere. Ja, natürlich net. Ich bin doch net bleed. Ah, do owwe habt ihr Energie. Ich weiß net, ob das irgendwann, da war eben so ein Blitz, ob das irgendwann aufgebraucht Irgendwann hockst du da mit dem Maschinengewehr und tust da abschlachten. So, jetzt kill ich de Whitetail Bucket. Warum in der Arsch? Jetzt lass es doch. Ha! Hab ich's Loch getroffen? Oh nee. Ich weiß gar nicht, ich hab heut Nacht gescheit geschlafen. Ich seh sterbende Tiere und hör dein Lachen dazu. Ah, okay. Ja, okay. Gut. Aber schäni beruhigende Musik, die natürlich zu dem ganzen Gemetzel passt. Ja. Also ich stell mir. Ah, oh. Uh, nachts. Oh, nachts. Jetzt wieder in der Arsch. Aber es hat was von Sniper in dir. So, es tut mir leid. Sind das Nazi-Tiere oder? Wahrscheinlich, ja. Ja, ach so, dann, nee, dann macht's ja nicht gut. Nazi-Tiere. Dann kannst du abschießen. Die sind bäs. So, alles klar. Und zwar Lung Shot, also in die Lunge müssen wir jetzt schießen. Und wir brauchen ein Infrarotgerät, was wir aber schon hän an dem Gewehr, okay, automatisch. Extra kaufen. Ja, aber ich guck trotzdem mal, was ich jetzt ein bisschen upgraden kann. Zumindest eins. Stabilität. Das Zoom. Upgraden wir mal das Zoom. Aber eine große Herausforderung ist das eigentlich nicht. Du musst eigentlich bloß abschießen und Achievements kaufen. Oder Eben, ja. Upgrades kaufen. Achievements sind sie in dem Sinn nicht. Gut, ich upgrade amo gleich das Gewehr hier. Ja, Falle die Muddel. Sight. Ah, nehmen wir einen Zoom sogar drauf. Nehmen wir noch eine bessere, bessere, bessere. Oh, dauert 5 Minuten der nächste. Das ist auch sowas hier. Sight, ihr seht Import Time, ihr kauft es. Und dann müsst ihr aber 5 Minuten warten, bis es dra ist. Guck mal, das Magazin. Da hab ich mir was vorgenommen, ey. Ja, heut bin ich gut drauf. So, jetzt muss ich ein Whitetail Deer mit einem Lungenschuss töten. Ich zelebriere das Spiel. Du hast so Spaß am Töten. Ich zelebriere das Spiel. Ich weiß nicht, ob ich so mit dir weiterschaffen kann, gell? So, Infrarot ist natürlich nur begrenzt. Da. Lunge und Herz. Der Blick. Der Blick. Ah. Du hast früher bestimmt auch die Ameise mit der Lupe kaputt gebrennt, oder? Nee, ich hab net gerafft, wie das geht. Rifle Power mit 84. Nachts mache. Das ist nicht gegangen, dass dich keiner sieht, wollte ich Dass mich keiner sieht. Ich brauch 84 mindestens. Mach ich dasselbe, nur nochmal, dass die Stabilität ein bisschen hochgeht, oder? Ich seh grad, Starter-Pack. 24 Stunden hast du zur Verfügung. Wow, Starter-Pack. Und dann? Ist es weg. Ah ja. Bis dahin kannst du dann kaufen. Nur Demo. So, es gibt auch noch die Club Hans. Können wir mal reinschauen? Der Club Hans. Der Club Hans. Und da gucken wir mal auf die Server. Ah, das is noch von gestern. Is wohl noch gespeichert. Cull the Herd. Dafür hab ich die Gier net. Ach, jetzt bin ich wieder zurück. Was is das hier? Cull the Herd. Kill as many major mule deer as you can. Alles klar. Gut, das sind die hier. Nemme mer doch mal die Schrotflint. Die Blümcher noch dabei. Is das jetzt hier Angriffsmodus, wenn se net abschießt? Ich weiß net. Weil das is ja kein Wegrenne, das is ja. Geh raus aus dem Zoom! Na? Ich hab's gelähmt. Oh Gott, du bist voll der Rehteufel, Mann. Du bist doch Hirsch. Hopp, lad schneller nach. Hopp, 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 hopp. Der Hirsch, der Hirschripper. Ah, was hab ich? 10 Lungeschiss. Ah, ich glaub, das is insgesamt, net jetzt direkt. Gut. Du kannst jetzt das Ganze noch einmal mache, wenn du's likest oder kommentierst auf Facebook. Dass das noch einmal Social Media hier groß im Kommen. So ein Scheißdreck, ey. So, gehen wir weiter in die Hunting Series und ich muss jetzt einen jungen Wolf töten. Ah, ich geh da raus, gell? Wo is er dann? Ah, da. So, genau auf die Fontanelle. Ich find's net gut. Gefällt dir das Spiel net? Nee. Echt net? Nein. Aber. Oh, explore Kingdoms of Middle-earth today! Nein. Da werden süße Tiere umgebracht. Ja, aber du machst net viel außer schieße. Ja, aber dafür is es doch da. Ja, das kann's auch net da sein. Dafür hat man uns die Tiere gewwe. Grad zum Abschieße. Ach, Scheißel, Scheißel. Oh, Scheißel. Ich brauch Stabilität. Und am achten Tag erschuf Gott die Shotgun. Geht hinaus und schießet meine Schöpfung. Fuck, ich brauch Geld. Nee, ich denk, man muss einfach eine Affinität zum Jage haben oder das gut finden. Ja gut, eigentlich find ich's auch net gut, aber das Doch, du findest gut. Du lachst die ganze Zeit. Ja, ich könnt's im echte Leben, könnt ich's nie machen. Wirklich, ich könnt nie e Tier umbringe. Ja, das is jetzt aber wirklich kacke. Wo soll ich denn jetzt das Geld hernehme? Mach ich das hier nochmal? Nee, danke. Ich find's halt irgendwie auch zu leicht. Ich denk, das Die Ziele rennen net großartig fort. Ich denk, das wird mit der Zeit wird das schwerer. Denk ich. Ich versuch die Challenge jetzt einfach so. Mit dem Lungeschuss. Alla hopp, das kriegt man doch auch so hier. Ja, du musst auch lache. Du musst auch lache. Muss ich auch lache, hä? Muss ich auch lache. Das is meine. Du Drecksau. Kann ich mir's jetzt leischte? Na? Aber an sich, es is scheiße. Es is doch so gesehe en schäne, also net schä, aber Zeitvertreib. Aber es is en Zeitvertreib. Auf jeden Fall, oder? Du kannst ja auch fotografieren. Das is auch schieße. Sin mer hier bei Pokémon Snap oder was? Ja. Dir gefällt's. Nee, dir nein, mir gefällt's überhaupt gar nicht. Gefällt's. Ich hab gesagt, ich bin ein Greenpeacer. Ist aber fertig. Ein Greenpeacer, Greenpeace. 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 So, alla hopp, mach mal den Ende noch mit dem Longshot. Also, wie gesagt, wir spielen das ja nur an. Ey, komm. Okay, darf ich die schieße? Du darfst schieße. Komm. Du hast doch gesehen, wie's funktioniert. Aber ja, Lungenschuss, ne? Das heißt, du musst jetzt Infrarot, guck lieber aufs Pad. Ah, do druff, ne? Ne, do. Ah ja. Und jetzt rechts. Schnell, schnell, schnell. Do steht. Ja. Komm, du findest auch gut. Ich hab nur für zum Überleben geschossen. Ich mach jetzt Worscht draus. Worscht zu. Okay, Leute, das war Deer Hunter 2014 von Gamigo, oder wie se heißen. Er find's net gut, ich find's gut für zwischendurch. Ich werd's wahrscheinlich morje gleich wieder runterschmeiße, weil ich den Platz brauch. Ich werd's wahrscheinlich morje wieder spiele. Oder so, oder so. Ja. Und wir bedanken uns fürs Zusehen. Du auch? Ich bedank mich fürs Zusehen. Bedank mich. Und bis zum nächsten Mal beim App-Check. Tschüss. Ciao.